ከመይ ውዒልኩም ኣሕዋተይ? ከመይ ውዒልኩም? ከመይ ኣለኹም? ሕጂ ድማኒ ብንኣሽቱ ሕቶታትን ኣብኣ ኮላ ድማ መልስን ሓፂር ኩሉ ግዜ መዓልታዊ ዘድልየና እየ ሒዘልኩም መፅየ ዘለኹ። እምበኣር ሰናይ ምክትታል፣ ብክብሪ ክትከታተሉኒ እዕድመኩም። እምበኣር ንኺድ ናብ ሕቶን መልስን ኩሉ ግዜ ዝጠቕመናን ሒዘ እየ መፅየ ዘለኹ። ሰናይ ምክትታል። ቁፅሪ 1 እምበኣር፣ hoe heet je? መን ስምካ ማለት እዩ። Hoe heet je? Ik heet Ali ትብል ማለት እዩ። ዓሊ እበሃል ማለት እዩ። Hoe heet je? Ik heet Ali ትብል ማለት እዩ። መን እዩ ስምካ እብለካ ኣሎ። Ik heet ገረንኪኤል ከዓ ትብል ትኽእል ማለት እዩ። Waar woon je? ኣበይ ትነብር ማለት እዩ። Ik woon hier. ኣነ ኣብዚ እነብር ማለት እዩ። Waar woon je? Ik woon in Amsterdam of ik woon in Rotterdam እውን ክትብል ትኽእል ማለት እዩ። ኣብቲ ትነብረሉ ዓዲ ማለት እዩ። Waar kom jij vandaan? 3 ድማ ካበይ መፂኻ ማለት እዩ። Waar kom jij vandaan? Ik kom uit Eritrea ትብል ማለት እዩ። Ik kom uit Eritrea. Hoe oud ben je? Ik ben 28 jaar ክትብል ትኽእል ማለት እዩ። Ik ben 28 jaar. Waar kom jij vandaan? Ik kom uit Eritrea. Ik kom uit Nederland. Ik kom uit Ethiopia. Ik kom uit Sudan ክትብል ትኽእል ማለት እዩ። Hoe oud ben je እንተኢሉካ ድማ ክንደይ ዕድመኻ ማለት እዩ። Hoe oud ben je? Ik ben 25 jaar. Ik ben 30 jaar. Ik ben 27 jaar. Ik ben 18 jaar ድማ ክትብል ትኽእል በብዕድመኻ ማለት እዩ። 5 እምበኣር werk je ትብል ኣላ ሓፃር። Werk je ትሰርሕ ዲኻ ማለት እዩ። Werk je? Ja, ik werk ትብል ማለት እዩ። Ja, ik werk. Ik ben meubelmaker dus ክትብል ትኽእል። ንስኻ ትሰርሖ ማለት እዩ፣ ክትዛረብ ትኽእል። Ja, ik werk ትብል ማለት እዩ። ንቐፅል በሉ ኣሕዋተይ። 6 እምበኣር ንርአ በሉ። Leer jij Nederlands? ኔደርላንድ ትመሃር ኣለኻ ዶ? ቋንቋ ሆላንድ ዲኻ ትመሃር ዘለኻ እብለካ ኣለኹ። Ja, ik leer Nederlands ትብለኒ። እወ ቋንቋ ሆላንድ እየ ዝመሃር ዘለኹ ማለት እዩ። 7. Wat doe jij nu? ሕጂስ እንታይ ትገብር ኣለኻ ክትብል wat doe jij nu ትብል ማለት እዩ። Ik leer. ኣነስ ይመሃር ኣለኹ ማለት እዩ። Ik leer Nederlands ትብል ማለት እዩ። 8. Wat eet je? እንታይ ትበልዕ ማለት እዩ። Wat eet je? Ik eet brood ትብል ማለት እዩ። Ik eet brood. ኣነ ባኒ ይበልዕ ማለት እዩ። 9. Wat drink je? Ik drink water ትብል ማለት እዩ። Ik drink wat? Water. Wat drink je እንተኢሉካ ሓደ ሰብ እንታይ ትሰቲ ማለት እዩ። ንስኻ እንታይ ትብሎ? Ik drink water ትብሎ ማለት እዩ። 10 እምበኣር ንኸይድ። Ga jij naar huis? ናብ ገዛ ክትከይድ ዲኻ ማለት እዩ። ናብ ገዛ ክትከይድ ዲኻ ማለት እዩ። Ga jij naar huis? ሽዑ ንስኻ እንታይ ትብል? Ja, ik ga naar huis ትብል ማለት እዩ። Ja, ik ga naar huis. ንቐፅል በሉ ኣሕዋተይ። ኣዝዩ ጠቓሚ እዩ ዘምፅኦ ዘለኹ እዚ። ኣዝዩ ርግእ ኢልኩም ሻሂ እንዳሰተኹም ቡን እንዳሰተኹም ስምዕዎ ኢኹም። እንዳደጋግምዎ ኸዓ ንባዕልኹም ብኣፍኩም ተዛረቡ፣ ደው እንዳበልኩም ተዛረቡ ኢኹም። ደጋግምዎ እቲ ቃላት። Dus als jij ፈለማይ እንተኾንኩም በቃ ደጋግምዎ፣ ሽዑ ቀልጢፉ ክኣትወልኩም እዩ። ኩሉ ግዜ ከዓ ተምሃሩ፣ ኣይተቋርፅዎ። ኣብ ቲክቶክ ጥራይ ኣይትውዓሉ ወይ ድማኒ ዜና ወይ ገለ ጥራይ ክትሰምዑ ኣይትውዓሉ። እቲ ትምህርቲ ዳርጋ ከምዚ ክስታይ ውሰዱ፣ ከምዚ እንጀራ ኩሉ ግዜ ኣብ መዓልቲ ብውሕዱ ክትመሃሩ ኣለኩም፣ 1 ሰዓት፣ 2 ሰዓት ማለት እዩ። ኣብኡ ከምኡ ንምባል እየ ማለት እየ። 11 እምበኣር፣ Kom jag i morse? ጽባሕ ክትመጽእ ዲኻ ማለት እዩ። ሽዑ ንስኻ እንታይ ትብል? Kom jag i morse? እንታይ ኢሉካ ሓደ ሰብ? Ja, ik kom morgen. እወ፣ ጽባሕ ክመጽእ እየ ማለት እዩ። ወይ ድማ እወ ክመጽእ እየ ማለት እዩ። Ja, ik kom morgen. Kom jag i morse? Ja, ik kom. ወይ ከዓ ሕጽር ዝበለ ማለት እዩ። 12 እምበኣር፣ Ben jag moe? ደኺምካ ዲኻ ማለት እዩ። Ben jag moe? Ja, een beetje ትብል ማለት እዩ። Ja, een beetje. እወ ቁሩብ ማለት እዩ። Beetje ማለት ቁሩብ ማለት እዩ። እወ ቁሩብ። Dus, ben jij moe? Ja, een beetje. 13. Heb jij tijd? ግዜ ኣለካ ድዩ ማለት እዩ። Heb jij tijd? Ja, ik heb tijd ትብል ማለት እዩ። እወ ግዜ ኣለኒ። Heb jij tijd? Ja, ik heb tijd. 14. Woon jij hier? ንስኻ ኣብዚ ዲኻ ትነብር ማለት እዩ። Woon jij hier? Ja, ik woon hier ትብል ማለት እዩ። እወ ኣነ ኣብዚ እየ ዝነብር ማለት እዩ። Woon jij hier? Ja, ik woon hier. 15 እምበኣር፣ Werk jij vandaag? ሎሚ ትሰርሕ ዲኻ? Vandaag ማለት ሎሚ። ሎሚ ትሰርሕ ዲኻ? Ja, vandaag wel ትብል ማለት እዩ። እወ ሎሚ ክሰርሕ እየ ማለት እዩ። Ja, vandaag wel. Werk jij morgen? Nee, morgen niet ትብል ማለት እዩ። Nee, morgen niet. እሺ፣ ንቐጽል። ኣዝዩ ምቹእ እዩ፣ ጠቓሚ ድማ እዩ። 16 ድማ፣ Wat leer je? እንታይ ትመሃር ኣለኻ ማለት እዩ። Wat leer je? Ik leer woorden. Ik leer woorden. ቃላት እየ ዝመሃር ዘለኹ ማለት እዩ። ቃላት ይመሃር ኣለኹ። Woorden ማለት ቃላት እዮም። Wat leer je? Ik leer woorden. 17. Sta jij op tijd op? ኣብ ሰዓትካ ዶ ትትንስእ ካብ መደቀሲኻ ማለት እዩ። Sta jij op tijd op? Ja, altijd. Ik sta altijd. Ja, altijd. Ik sta altijd. Dus 18. Kijk jij tv? ቲቪ ትርኢ ዲኻ ማለት እዩ። ሕቶ እዩ። Kijk jij tv? Ja, soms ትብል። Ja, እወ፣ ሓደ ሓደ ግዜ ማለት እዩ። እወ፣ ሓደ ሓደ ግዜ። Ja, soms. 19. Luister jij naar de muziek? ሙዚቃስ ትሰምዕ ዲኻ ማለት እዩ። Luister jij naar de muziek? Ja, graag. Ik luister naar de muziek ትብሎ ማለት። Ja, graag. Ik luister naar de muziek ትብል ማለት እዩ። 20. Ben jij klaar? ንስኻሲ ወዲእኻ ዲኻ ማለት እዩ። Ben jij klaar? Ja, ik ben klaar. Of nee, ik ben nog niet klaar ወይ ከዓ ትብል ማለት። Of ik ben nog niet klaar. Dus ንቐጽል። Ga jij mee? ምሳይ ትኸይድ ዲኻ ማለት እዩ። Ga jij mee? Ja, ik ga mee. እወ፣ ኣነ ምሳኻ ክኸይድ እየ ማለት እዩ። Ga jij mee? Ja, ik ga mee ትብል ማለት እዩ። Heb jij een pen? ብርዒ ኣለካ ድዩ ማለት እዩ። Heb jij een pen? Ja, hier. ኣብዚ ንህለካ ማለት እዩ። Ja, hier. Dus mag ik lenen ትብል ማለት እዩ። ጥቀመሉስ ይኽእል ዶ? ማለት እንድዩ። Ja, ik kan. 23. Zie je mij? ትሪኤኒ ኣለኻ ዲኻ ማለት እዩ። Zie je mij? ንስኻ ሽዑ ትሪኦ እንተለኻ፣ Ja, ik zie je ትብሎ ማለት እዩ። Of nee, ኣይትሪኦን እንተለኻ ድማ፣ Nee, ik zie je niet፣ ይሪኤካ የለኹን ማለት እዩ። Dus zie je mij? Ja, ik zie je. 24 እምበኣር፣ Hoor je mij? ትሰምዓንስ ኣለኻ ዶ ማለት እዩ። Hoor je mij? Ja, ik hoor je. Ik hoor je. Ja, ik hoor je. እሰምዓካ ኣለኹ ማለት እዩ። 25 እምበኣር፣ Zit je hier? ኣብዚ ዲኻ ዘለኻ ማለት እዩ። Zit je hier? ኣብዚ ኮፍ ኢልካ ኣለኻ? Ja, ik zit hier. እወ፣ ኣብዚ እየ ኮፍ ኢለ ዘለኹ ማለት እዩ። ንቐጽል በሉ ኣሕዋተይ። 26 እምበኣር፣ Sta jij daar? ኣብቲ ዲኻ ዘለኻ ማለት እዩ። ኣብቲ ደው ኢልካ ኣለኻ? Sta jij daar? Ja, ik sta daar ትብል ማለት። እወ፣ ኣብኡ ደው ኢለ ኣለኹ ማለት እዩ። Sta ማለት ደው ምባል እዩ። Dus 27 እምበኣር፣ Is het goed? ጽቡቕ ከይዱ ድዩ ማለት እዩ። Is het goed? ጸገም የብሉን ድዩ? Ja, het is goed ክትብል ትኽእል። Ja, goed፣ እወ፣ ጽቡቕ ኣሎ ማለት እዩ። 28 እምበኣር፣ Is het moeilijk? ከቢድ ድዩ ማለት እዩ። Is het moeilijk? Nee, het is makkelijk. Makkelijk en moeilijk እምበኣር ኣብኡ ከለኹ uitleg ክገብረልኩም። Moeilijk ማለት ከቢድ ማለት እዩ። Is het moeilijk? እንታይ እዩ ዝብል ዘሎ? ከቢድ ድዩ ማለት እዩ። Is het moeilijk? Nee, makkelijk. Het is makkelijk ይብሎ ኣሎ ሕጂ። ኣይኮነን። እንታይ ደኣ እዩ እሞ? ቀሊል እዩ ማለት እዩ። Makkelijk. 29. Eet je fruit? Fruit ማለት ፍረታት ማለት እዩ። ማንጎስ፣ ባናና፣ ኣራንሺ በሎም ማለት። Neem jij gewoon op. ኣራንሺ፣ alles ማለት እዩ። Eet je fruit? Fruit ሲ ትበልዕ ዲኻ? Ja, soms. እወ፣ ሓደ ሓደ ግዜ ማለት እዩ። Ja, soms. 30. Drink je koffie? Nee, ik drink thee. Nee, thee ወይ ከዓ ብሓፂር ቃል ኣይፋለይን ሻሂ ማለት እዩ። ግን ቁሩብ ኣብል ከተብሎ ኣለካ። Nee, ik drink thee ትብል ማለት እዩ። ንቀጽል ኣሕዋተይ፣ ኣዝዩ ክጠቕመኩም። Dus 31 እምበኣር ንኺድ ሕጂ። Wat doe jij morgen? ጽባሕ እንታይ ክትገብር ኢኻ ማለት እዩ። Wat doe jij morgen? Ik werk ትብል ማለት እዩ። Ik werk. Of ik ga naar de kerk. Of ik ga naar de moskee. Dus wat doe jij morgen? Dus ik ga naar werk. Sommige mensen werken ook, hè. Dus wat doe je morgen? እንተ ኢሉካ፣ ik ga werken of ik werk ክትብል ትኽእል ማለት እዩ። 32 እምበኣር፣ Ga jij werken? Ja, ik ga werken. Ga jij werken? ክትሰርሕ ክትከይድ ዲኻ? Ja, ik ga werken. እወ ክሰርሕ እየ ማለት እዩ። እወ ክሰርሕ ክኸይድ እየ። 33 እምበኣር፣ Heb jij les? ትምህርቲስ ክፍሊስ ኣለካ ድዩ ማለት እዩ። ትምህርቲሲ ኣለካ ድዩ? Ja, ik heb les ትብል ማለት እዩ። እወ ክፍሊ ኣለኒ። Heb jij les? Ja, ik heb les ትብል ማለት እዩ። 34 እምበኣር፣ Leer jij veel? ብዙሕ ዲኻ ትመሃር? Ja, best veel. Ja, best veel ትብል ማለት እዩ። Ja, heel veel of ja, best veel ትብል ማለት እዩ። 35 እምበኣር፣ Ben jij blij? ሕጉስ ዲኻ? In dit leven ሕጉስ ዲኻ? Ben jij blij ትብል ማለት። Ja, ik ben heel blij. Ik ben heel blij ትብል ማለት እዩ። Ja, ik ben heel blij. Of nee, ik ben redelijk blij of beetje blij. Dus je moet gewoon altijd blij zijn. Maakt niet uit wat. Dus ja, gewoon blij zijn. Je moet gewoon blij zijn. Dus ben jij blij? Ja, ik ben blij. Dus ካብ ክንደይ ፍጡር ሰብ ስለ ትኸውንስ ሕጉስ ክትኮን ኣለካ ማለት እዩ። ብሓጺሩ ኣብ leven ማለት እዩ፣ ኣብ ህይወት። Dus ja, we gaan verder. ንቐጽል። Ben jij thuis? ኣብ ገዛ ዲኻ ዘለኻ? Ja, ik ben thuis ትብል ማለት እዩ። ኣብ ገዛ ዲኻ ዘለኻ? Ben jij thuis? Ja, ik ben thuis. 37 እምበኣር፣ komt hij? ንሱስ ክመጽእ ድዩ ማለት እዩ። Komt hij? Ja, hij komt. እወ፣ ንሱ ክመጽእ እዩ ማለት እዩ። Ja, hij komt. Komt hij? Ja, hij komt ትብል ማለት እዩ። 38 እምበኣር፣ Gaan wij nu? ሕጂ ዲና ክንከይድ ማለት እዩ። Gaan wij nu? ዋው! Gaan wij nu ትብል ማለት እዩ። ሕጂ ዲና ክንከይድ ማለት እዩ። Ja, nu. Gaan wij nu ትብል ማለት እዩ። 39, Is dit goed? እዚ ጽቡቕ ድዩ? Ja, dat is goed ትብል ማለት እዩ። Ja, dat is goed. እወ፣ ንሱ ጽቡቕ እዩ ማለት እዩ። Ja, dat is goed. 40, Snap jij het? ይርድኣካስ ኣሎ ድዩ? Ja, ik snap het. እወ፣ እርድኣኒ ኣሎ። እወ፣ እርድኣኒ ኣሎ። Snap jij het? ይርድኣካ ኣሎ ዶ? ንመሓዝትኩም ኣብቲ ክላስ ኣብ ጎድንኹም ተለዉ፣ Snap jij de docent of ትብል ማለት እዩ። Of snap jij het? ይርድኣካ ኣሎ ዶ? ድሕር ትብሎ ኮንካ፣ Ja, ik snap het ትብሎ ማለት እዩ። ይብለካ ማለት እዩ። Dus ንቐጽል። Heb je hulp nodig? Nee, dank je. ሓገዝ የድልየካ ድዩ? Heb je hulp nodig? ሽዑ እንታይ ትብሎ ንስኻ? Nee, dank je wel, dank je. Of ja, alstublieft ወይ ከዓ በጃኻ ሓግዘኒ ማለት እዩ። እወ የድልየኒ እዩ በጃኻ ማለት እዩ። Heb je hulp nodig? Nee, dank je. ኣየድልየንን እዩ። 42, Wat wil jij leren? እንታይ ክትመሃር ትደሊ ማለት እዩ። Wat wil jij leren? Ik wil Nederlands leren of ik wil spreken. Ik wil ምዝራብሲ ክመሃር እደሊ ማለት እዩ። ምዝራብ። Ik wil spreken. Ik wil echt Nederlands spreken. Dus ከምኡ ማለት እዩ። Ik wil leren. Wat wil jij leren? Ik wil Nederlands leren. Of ik wil spreken. ኣነስ በቃ ክዛረብ ይብህግ፣ ይደሊ ማለት እዩ። 43, Spreek jij Nederlands? Ja, een beetje. Beetje. ቁሩብ ይኽእል እየ። እወ፣ beetje ማለት እዩ። Spreek jij Nederlands? Ja, een beetje. 44 እምበኣር፣ Werk jij samen? ብሓባር ዲኻ ትሰርሕ ማለት እዩ። Werk jij samen? Ja, samen ትብል ወይ ከዓ ja, ik werk samen. Of ja, ik werk samen. Dus 45, Ga jij alleen? Ga jij alleen? በይንኻ ዲኻ ትኸይድ ማለት እዩ። Ga jij alleen? Nee, samen. Ik ga samen. ኣይፋለይን፣ ብሓባር እባ ማለት እዩ። Nee, ik ga samen. Of nee, samen ትብል ትኽእል ማለት እዩ። ንቐጽል በሉ። 46 እምበኣር፣ heb jij een vraag? ሕቶሲ ኣለካ ድዩ ማለት እዩ። Ja, een vraag ትብል ወይ ከዓ ja, ik heb een vraag። እወ፣ ሕቶ ኣለኒ ማለት እዩ። Heb jij een vraag? Ja, ik heb een vraag ትብል ማለት እዩ። 47 ከዓ፣ wat maak je? እንታይ ትሰርሕ ኣለኻ ማለት እዩ። Ik maak huiswerk። Wat maak je እንተኢሉካ ወይ ድማ wat maak je? Ik maak huiswerk ትብሎ። Of ik maak een soep. Ik maak schoonmaak. Dus, ja. 48, wat lees je? እንታይ ተንብብ ኣለኻ ማለት እዩ። Wat lees je? እንታይ ተንብብ ኣለኻ? Ik lees een boek። ሓንቲ መጽሓፍ የንብብ ኣለኹ ማለት እዩ። Ik lees een boek። 49 እምበኣር፣ wat schrijf je? Ik schrijf woorden። Wat schrijf je? Ik schrijf woorden። እንታይ ትጽሕፍ ኣለኻ እንተኢሉካ፣ ኣነ ቃላት እጽሕፍ ኣለኹ ማለት እዩ። Woorden። 50 እምበኣር፣ wil jij oefenen? ክትለማመድሲ ትደሊ ዶ ማለት እዩ። Wil jij oefenen? Ja, graag እንተኾይኑ፣ ስምዓዮ፣ nog een keer ብኣፍካ እውን ተዛረብ፣ ጠጠው እንዳበልኩም፣ እንዳንበብኩም ባዕልኹም፣ ሃርድ እንዳተዛረብኩም ፈትንዎ ኢኹም። ካልእ እውን ፓርት ከምጽኣልኩም እየ። ከምዚአን፣ እዚአን ኣዝየን ጠቐምቲ፣ መዓልታዊ ዘድልየና ወይ መዓልታዊ ክንሕተቶ ንኽእል እዩ። ጌና ከምጽኣልኩም እየ። ብዙሕ ከምዚ ኣሎ። ኩሉ ግዜ መዓልታዊ ክጠቕመና ዝኽእል። እምበኣር ንሕጂ ዝበልኳ እዚአን እየን ነይረን። ብኻልእ ክሳብ ዝረኽበኩም፣ ሰሰናዩ። ሕቶታት ብድሕሪት ኣለዋኹም። ንዐን መሊስኩም። ሰላም ምሸት፣ ሰላም ቀዳመ ሰንበት ድማ ግበረልና። ቻው።